Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi jama'ana wa iyyakum ala mahabbatihi wa mahabbati habibihi Muhammad, alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Afdhalus salami wassalah. Allahumma shalli salatan kamilah wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Alladzi tanhallu bihil uqad wa tanfariju bihil kurab wa tuqda bihil hawaij wa tunalu bihir raghaib wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamam biwajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin lak. Amma ba'd. Sadhâjâ para hadirin hadirat, pelangi-pelangi sholawat. Anapa mangoca' pelangi? Karena banyak warna. Bâdâ warna kuning, merah muda. Subhanallah. Sèng kaulâ ghellâ' akaretta kèlem atè, masa' malem kol 11 cè' èso bu-dhâbu bân Habib. Kèng jhâ' la Habib sè makon apes kèyaè nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Kèng mandhâr ta' enga'a kèng pasongsongan Sumenep. Kaulâ ribâ sè pas sakè' ta' sehat mangkèn nèka. Entar onjhângan ka pasongsongan Sumenep dâpa' kol 11, jhân kaulâ polè setengah jam nyaman karena para' malemma. Tumangkan pas joma'an ngoca', "Kè, kanto sampè' kol 3 biyasa." Palang matè maksudnya. Allahumma shalli ala Muhammad. Ongghuwân dârina semangat jamaah dujjhâng naè' karassa, kèng kaulâ molè langsung sakè'. Allahumma shalli ala Muhammad. Tapè kaulâ alhamdulillah, è tèra' mencolong panèka melihat napa pelangi-pelangi indah nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Moga-moga èpatambâ'â tèra' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpatambâ'â mencorong sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Akhassul khusus sadatina al-Alawiyin, sadatinal ulama, jhughân sadhâjâ al-umara, pejabat pamarènta, akhassu bidzikri, kaulâ ta' matora presiden tèra' mencorong, raja tèra' mencorong. Allahumma shalli ala Muhammad. Polana kenapa? Enga' singgasana nèka. Apa ada orangnya? Para rabu, para tarètan, hadirin sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Alhamdulillah, berjalan waktu, hari demi hari, bulan demi bulan, tahun demi tahun, kaulâ bhâreng panjhennengngan diajari kembali bân Allah tentang makna persiapan. Rejjeb nyèyapaghina abâ' nampanè paparèng hadiah anugerah è bulân Ramadan, lè-ollèna bulân Ramadan èangghuyyâ, mon parlo, mon cokop sampè' saomor, oh. Alhamdulillah, moghâ èrejhekkè'ana bân Allah. Jhâ' mungkinga sepèda è bulân Rejjeb olin pakalowar kabbhi. Sa'bân essè'è oli anyar. Ramadan, ghâbây pon nangghâ', nangghâ', nangghâ' paponnya' tangghâna, Sakèran cokop ka bulân Ramadan. Begitu pula Isra dan Mi'raj mengajarkan kaulâ bân panjhennengngan persiapan, bukankah baginda Nabi sebelum di-Isra dan di-Mi'rajkan, èporak dhâdhâna? Èngghi ta' èngghi? Mon kaulâ bân biyân sebelum ètor Wadisongo, bânnè èporak dhâdhâna, ètengghu ka sanga. Polè ma'-emma' rèya, "Wuh, sangona, cè' bânnya'na." Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Persiapan. Sekecil apapun pekerjaan yang dilakukan dengan persiapan, hasilnya pasti maksimal. Mangkana jhâ' ghâlâbu. Orèng asilat bhâi bâdâ kembhânganna, Bu. Orèng atinju, olahraga kadhu', pemanasan, kadhu' pemanasan. Buru patapa langsung norkem, norkem, enten. Bâdâ pemanasanna, èngghi. Sampèyan langsung napa, mowa' bherrâs 3 kintal, ta' olahraga kadhu'. Insyaallah potong tengnga'na. Tapè pemanasan kadhu', pemanasan. Jhâ' anga', buru. Sajân sehat. Mangkana subhanallah, bâri' bellâs Allah, ghi. Kita nèka èajhâri, èbâri' bulân Rejjeb, èbâri' bulân Sa'ban, malè bulân Ramadan ta' takerjhâ. Mobil ta' pas langsung laju èangghuy, enten. Anga'i kadhu', èngghi ta' èngghi? Buru lango. Sajân anga', sajân irit, Honda nyamana. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka bellâssa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita èajhâri persiapan sebagai bentuk kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka kita. Mangkana molaè saat mangkèn nyo'on ka Pangèran, "Ya Allah, abdhina nyo'ona buwângaghi sèpat kabhuruwân." Sampèyan senneng ten ka sèpat kabhuru? Senneng? Kabhuru matèya? Allahumma shalli ala Muhammad. Nyaman ten. Bhârâng mon kabhuru nèka berarti ollèna ta' massa'. Kabhuru soghiyâ, ghi' bânnè bâktona soghi. Ta' nyaman ten. Kabhuru raddhinna, bânnè bâjâna raddhin. Ta' nyaman kèya. Subhanallah. Bhârâng sè kabhuru ta' nyaman, pastè ta' bhâghus ollèna ten. Karena persiapan panèka bâgiyân dâri akhlak ka orèng sè latèn. Èngghi ta' èngghi? Moghâ-moghâ èrejhekkèana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân Isra Mi'raj bân bulân Rejjeb ngajhâri kaulâ bân panjhennengngan kesabaran. Mangkana Allah aparèng hadiah Isra Mi'raj sè è dhâlemma bâdâ solat, hadiahna Allah ka Kanjeng Nabi bân ka sadhâjâ ommat, nèka berkat ketabahanna, kesabaranna Ghustè Kanjeng Nabi. Bayangkan, Pak, Bu, kaulâ terro atanya ka sampèyan, sampèyan andi' roma ghânteng, ta' ollèna otang. Sampèyan andi' motor ghânteng, ta' ollèna otang. Sampèyan andi' sabâ' hektaran, ta' ollèna otang. Pas nyangkalèng tadâ', tadâ' mendadak. Karena sampèyan amaèn napa, judi neng è HP, pas kala. Akhirnya, èkala kabbhi ghânèka, tadâ' kabbhi dhunnyana. Takejjhât ta' takejjhât? Mon parlo matè anganga. Parlo ghânèka. Kanjeng Nabi lebih sakit mengalami hal seperti itu. Masa ka'dinto, ya? Bayangkan Kanjeng Nabi èberri' Siti Khadijah. Wuh, hal yang luar biasa. Dhunnyana èparèngaghi untuk perjuangan. Oberra èangghuyaghi untuk perjuangan. Kapènterranna èangghuyaghi untuk perjuangan. Pegawaiya èangghuyaghi untuk perjuangan. Nèka kekuatan Kanjeng Nabi dalam rumah tanggana. È lowar bâdâ Abu Thalib. Salah satu tokoh masyarakat Quraisy yang disegani oleh Quraisy, sè pro ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi tidak bâdâ masalah bân masyarakat Quraisy, Abu Thalib bâdâ è adâ'. Arapa bâ'na ka Muhammad? Mon bâ'na la nyala Muhammad, la nyala ka engko' kadâ'. Oto, terus nyorot. Di saat itu, sebelum Allah memberikan Isra Mi'raj, kedua-duanya panèka èpondhut bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seakan-akan Kanjeng Nabi tidak memiliki siapa-siapa. Orèng Quraisy semakin bângal ka Kanjeng Nabi. Orèng Quraisy semakin berani menyakiti Kanjeng Nabi. Orèng Quraisy semakin berani menyakiti sahabat-sahabat Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapè Kanjeng Nabi dhâdhâna lega, Pak, Bu. Ghi' ta' putus asa, nyarè kanca, ghi' nyarè bhâreng. Tekka' la ta' èdukung bân kakowadhân sè luar biasa. Pagghun nyarè kanca. Betta. Nyarè kanca ka Thaif, èlempar bân ahli Thaif, pagghun betta. Walaupun pada akhirnya Kanjeng Nabi Muhammad menampakkan ketotalitasanna ka Allah. Kalabân adhâbu, "Allahumma ya Allah, inni asyku ilaika." Saongghuna abdhina, ya Allah, mamadhulâ ka ajunan, ya Allah. Dha'fa quwwati, lemmana kakowadhânna abdhina. Dhâbuna ulama, ghân du'a ghânèka Kanjeng Nabi pon mi'raj ongghuna. Allahumma shalli ala Muhammad. Karena Kanjeng Nabi di saat itu benar-benar, benar-benar nyerra'aghi sadhâjâna ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah, Pak, Bu, orèng nèka mon hidupnya selalu menghadap kepada Allah, kobâsa. Bahkan, Pak, Bu, nèka kobâsa, kobâsa. Dhâri kobâsa, no. Allahumma inni asyku ilaika dha'fa quwwati, lemmana kakowadhân abdhina, ya Allah, wa qillata hilati, bân sedikitta ghu-lagghuwân abdhina, ya Allah, ta' nemmo cara polè, ampon. Wa hawani 'alan nas, bân ènana abdhina di mata manusia. Anta Rabbi, ajunan Pangèran abdhina. Anta Rabbul mustad'afin, ajunan Pangèranna orèng sè lemah. Wa ana minal mustad'afin, bân abdhina bâgiyân dhâri yang lemah. Ila man takiluni, kepada siapa, ya Allah, kau sandarkan aku? Masa bâdâ sè abdhi sandhâri kecuali ajunan, ya Rabb? Dhâbuna Kanjeng Nabi. Coba, Bu, Pak, sampèyan mon pa'-reppa' nèka èuji bân Pangèran, pas ngangghuy jurus ghânèka, kobâsa. Asli kobâsa. Pa'-reppa' nèka tokarè lakèna, pa'-reppa' nèka niyajâ bân lakèna. Pas mator ka Pangèran, "Ya Allah, ya Allah, betta'a, na' poto bermunja'a." Asli kobâsa. Allahumma shalli ala Muhammad. È compo' nèka, Pak, bâdâ ustad, subhanallah. Santrè kaulâ bânnya' tao maca kètab berkat ustad ghânèka. Siapa sangka bahwa ustad ghânèka anak turun dari Bapak Bandar Togel. Allahumma shalli ala Muhammad. Tak nyangka. Tapi kenapa? Buah dari kesabaran seorang ibunya. Eppa'na mellèng dhâddhi Bandar Togel, tapè ebhuna bân malem è setiap tahajjud, "Ya Allah," ngalocor aèng socana bân malem. Nyo'ona, "Ya Allah, kajhubâ'ân-kajhubâ'ânna lakè' abdhina jhâ' patoron, ya Allah. Ghus-baghus saos, ya Allah," bân malem terros ètangèsè bân embu'na. Mbah. Ternyata ana'na ta' noro' eppa'na. Ternyata ana'na ollè buwâ dhâri aèr surga telapak kaki ibu. Dhâddhi rèng sèpa', dhâddhi rèng salpa', dhâddhi rèng sekken, sampè' alèm mondhuk ka Kè Maimun Zubair, kalowar eppa'na todus polana andi' ana' alèm, akhèrra ambu dhibi', Pak. Akhèrra atobhât dhâddhi pagar nusana Kè Halil. Pas akhèrra dalam hayatta, èrejhekkè husnul khotimah bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana, Bu, sampèyan mon èojhi lakè ta' patè sekken, èngghi pabetta, na' potona ghânèka sè pentèng. Èngghi, èngghi. Pa'-bapa' polè nèka. Pas andi' binè carèmè, sokkor. Anapa? Èngghi, ghânèka pasti bâdâ rahasia di balik itu. Torè. Kaulâ toman maca carèta, Imam Rifa'i nèka korang tèngghi dâ' remma pangkatta, Bu. Setiap nyabis ka astana Kanjeng Nabi, pas minta kalowar è astana, "Ya Rasulullah, abdhi ta' samporna mon ghun nyabis. Assalamualaikum ya Rasulullah, ta' samporna. Terro ajunan astana pakalowar, abdhina langsung terro nyèddhingè èlo ka'dinto ka astana ajunan." Èpakalowar bân Kanjeng Nabi astana. Demi cucu tercinta Al-Imam Ar-Rifai. Sampè' atosan orèng, bahkan èbuwân orèng yang menyaksikan hal itu. Tèngghi ta' tèngghi pangkatta orèng ghânèka? Tèngghi. Tapi siapa tahu di balik layar kehidupan Al-Imam Rifai bersama istrinya diceritakan bareng Santrèna sè amimpè nangalè istana rajâ è sowarghâ, amarèksanè ka Pangèran santrè panèka, "Hadza qasru man ya Rabb? Ini istana siapa ya Allah?" Dhâbuna Allah, "Hadza qasru syaikhika Rifai. Ini adalah istana gurumu Al-Imam Ar-Rifai." Kajhâbhâna, "Alhamdulillah, engko' èpatao katèngghiyân pangkatta tang ghuru." Akhirnya, andi' tekad terro nyabisa ka kiyaèna. Matora mimpèna, tiba-tiba kiyaèna kalowar roma èbukbuk bân rajina. Sambi mator rajina, "Sampè' bilâ bâ'na mas kabin lagi ta' lunas sampè' saèya?" Tapè Imam Rifai tidak melawan. Imam Rifai ta' mokolan rèng binè'. Imam Rifai diam. Imam Rifai sabar. Imam Rifai betah. Sè nyamana santrè simalakama. Èbèla'a tapa' kamanyèng dhibi'. Ta' èbèla'a nèser èpoppo ma' kaè. Akhirnya keluar. Karena ta' terro ro'-noro'a urusanna lakè bân binè, ta' ro'-noro'a urusanna kiyaè bân nyaè. "Wa ma jara bainal kiyaè naskutu." Apa yang terjadi di antara kiyaè bân istrina ta' ro'-noro'a. Akhirnya keluar, tapè nyarè solusi sè santrè panèka. Entar ka alumni-alumni, mara kana' sombhângè kiyaè kana', mon ta' dâ' iyâ ta' lunas-lunas, èbukbuk malolo bân ma' nyaè. Kali serrè kiyaè. Akhirnya terkumpul uang yang cukup untuk melunasi mas kawinna kiyaè. Nah, nyabis polè, Bu. Santrè panèka ngèbâ pèssè bânnya'. Matorraghina ka kiyaè, ma'lè mas kawinna lunas. Bâ, tiba-tiba ètemmoni bân Kè Imam Rifai. "Arapa bâ'na? Ngalunasana tang mas kawin, yâ?" "Ma' tao, Kè, engko' ghi' ta' mator, yâ." "Bâgi polè ka kanca jârèya. Sesuai kalabân sombhânganna engko' ta' narèma engko'." "Cong, mon engko' ta' bettah ma' nyaèna rowa sè bukbuk engko' bâri' rowa, engko' ta' kèra èberri' istana bân Allah neng è sowarghâ sè bâs bâ'na la mimpèna bâ'na rowa." "Ko' ghi' ta' mator mimpè, la tao adâ' kiyaè. Arowa istana è sowarghâ sè èbângonnaghi Allah, sè bâs bâ'na la mimpè rowa sè matorra ka engko' burung. Arowa polana engko' bettah ka sè abukbuk engko' bâri' rowa." Subhanallah, Pak. Rèng binè' mon bukbukan lakè berarti ghânèka abângonnaghi istana è sowarghâ. Mangkana pabettah. Sampèyan mon ta' bettah, tako' ta' ranta jendelana tadâ'. Labângnga tadâ'. Siap, pèrak sampèyan, Bu. Pelangi. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Kesabaran. Karena sabbhâr Kanjeng Nabi èpondhut rajina, bukan karena hanya rajina, tapi Siti Khadijah adalah salah satu pekakas terkuat di dalam perjuangan Kanjeng Nabi Muhammad. Orang napa Siti Khadijah panèka? Abu Thalib bukan karena hanya paman, tapi pekakas terkuat di dalam perjuangan Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bettah dâri hal panèka, akhirnya bân Allah èberri' hadiah, èkoca' Isra bân Mi'raj. È dâlem Isra Mi'raj bâdâ kado polè dâri Allah sè èkoca' salat, sè kacellepan, katennangan, katentramanna è dâlem salat panèka bisa èampongè sampè' ka ommatta ila yaumil qiyamah. Nèka barakana sabbhâr. Makanya rèngkona rèng sabbhâr bânnya' embi'na alias bânnya' barakana. Anapa ma' bânnya' barakana? Karena èbhârengngè Allah. Mon pon Allah sè èkabhâreng mènta napa, ya? Tekka mènta dhunnya, 10 kali lipat èparèngè bân Allah. Makana lèbât Isra Mi'raj panèka nyo'on ka Allah, moghâ-moghâ kaulâ bhâreng panjhennengngan èpadhâddhi orèng sè sabbhâr bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana tèla-ètèla'a, tadâ' mi'rajta para nabi selain Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kecuali semua menjalani kesabaran. Nabi Ibrahim bilâ mi'rajta? È tempona èontallaghi bân Namrud è tengnga'na apoy sè rabu. Di saat itu Nabi Ibrahim dimi'rajkan. È saat ghânèka, parappa'na mi'raj Nabi Ibrahim, ta' endâ' katabârâna malaèkat. Malaèkat penjaga angin, "Nabi Ibrahim, abdhina makalowara angin abdhina, malè apoy ka'dinto abâli ka Namrud, jhâghâl ma' ngobbhâr rajâna Namrud bân pasukan-pasukanna." "Jhâ', ta' bhuto." Malaèkat angèn, malaèkat ojhân, èpatorona ojhân, matè ka'dinto apoy. Enjâ', ta' bhuto. Dâteng malaèkat Jibril, bhuto bantuan Nabi Ibrahim, ta' bhuto. Èlaporraghina ka Allah, ta' osa bâli bâ'na Allah Ta'ala. Ilmuhu bihali kafani an su'ali. Subhanallah. Makana orèng mon pa'-reppa'na èpami'raj nèka tennang malolo, Pak, dalam keadaan apapun. Tennang malolo. Dalam keadaan apapun. Enga' Nabi Yunus, è tempona bâdâ è dâlem napa, jhuko'. Tennang teka' kadhibi'ân. Ta' galau, anapa? Èngghi bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illa anta, tidak ada yang sayang kepadaku kecuali Engkau, ya Allah. Tidak ada Tuhan yang patut disembah kecuali Engkau, ya Allah. Tidak ada yang lebih besar kecuali Engkau, ya Allah. Tidak ada sè lebbi napa bisa èsandhâri kecuali Engkau, ya Allah. Subhanaka inni kuntu minadh. Maksudnya Engkau abdhina sè kaniaja. Maka orèng panèka para tarètan è tempona mengakui dirinya tidak ada apa-apanya. Di saat itulah mulai Allah akan memberi mi'raj kepada dirinya. Moga-moga èrejhekkèana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana bâ' nèka terros belajar sabar, terros belajar sabar. Sesuai dengan kesabaran panèka èparèngaghi hadiah dâri Allah. Besar kecilnya hadiah sesuai dengan besar kecilnya ujian. Rajâ pon hadiahna, karena rajâ ujianna. Pas ta' sabbhâr, tolos ta' ollè. Padâ sampèyan pengumuman, "Bapak mendapatkan hadiah 1 M. Persyaratannya harus diambil dengan bawa KTP." Pas persyaratannya bârâmma ta' èghibâ, tolos ta' èkala' 100, napa 1 M jârèya. Napa persyaratan ingin mendapatkan pahala sebanyak itu sesuai dengan besarnya ujian? Kita harus tabah menjalani. Èngghi, èngghi. Mangkana kodhu betah. Pertama, ongghâ ta' sa'-kasa', betah. Allahumma shalli ala Muhammad. Kutha pagghun larang, betah. Èngghi. Orèng betah nèka pastè ètolongè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana kaulâ èmot dhâbuna Kè Sufyan, bâdâ orèng lambâ' mator, "Ka'dinto, Kèyaè, kadhi ponapa pertama kalina BBM ongghâ?" "Kadhi ponapa ka'dinto, ca'èpon BBM ongghâ, èpongghâ bân pamarènta?" "Dinah pon. Tekka ongghâ 10 kalè saarè ta' napa." "Oke, kadhi ponapa orèng sossa?" "Kaulâ bân sampèyan mènta kellar ka Allah. Dinah pon tekka ongghâ 100.000 saliterra. Mon kellar, tekka ta' tekka?" "Tekka toron 100 rupiah mon ta' kellar." Ta' tekka. Allahumma shalli ala Muhammad. Pagghun mènta kellar ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghânèka para tarètan, orèng nèka tekka andi' mon kellar, bèrès. Tekka andi' mon ta' kellar, tolos. Allahumma shalli ala Muhammad. Orèng kaulâ atanya'a, bârâmpa bânnya' orèng sè kellar ka hajji tapè ta' dâ'? Kaulâ andi' haddam è compo', siapa sangka dâpa' ka hajji. Ta' andi' pèssè ghun 15 juta. Ghâ' nanti antri mon tekka lengkap, ghi. Tapè karna napa? Pangaterrona sè tèngghi, siapa sangka. Entar ka Astana Soekarno, maca napa? Ayat Kursi 313 è Astana Kè Samsul. Pas mator la matèn ca'èpon ru-ghuru, Kèyaè. Ajunan mon ta' matekka, pangaterrona Cina, soro otek. Anu, napa, pathokka. Akhirnya maca, abdhi entar hajji, ya. Bâh, tak disangka-sangka, tiba-tiba ada yang menawarkan tembus tenaga musim. Tenaga musim nèka sambi alako alat tinjau hajji kassa' kèng hajji. Mangkat ta' andi' 30 juta. Ta' antri ten. Subhanallah. Mangkana sè penting èparèngè kakowadhân bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Muhammad mon ta' èberri' kakowadhân, ta' terbes kan Isra Mi'raj. Karena ènjhâmè kakowadhân Allah. Mangkana kan èporak dâdâna èberri' kakowadhân-kakowadhân. Ma' lè nerbes alam malaèkat, ma' lè nerbes alam è attas alam malaèkat. Sehingga malaèkat ta' bisa nerbes alam sè èterbesi bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga kaulâ bhâreng panjhennengngan èrejhekkèana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâri mangkèn kita nyo'on ka Allah mandhâr dhâddhi orèng sè nangghâmah menerima apapun dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadarlah bahwa apa yang Allah kehendaki ke kita, itulah yang terbaik. Syukurilah hadiah menanti kaulâ bhâreng panjhennengngan sadhâjâ. Moghâ-moghâ sadhâjâna ta' tersisa ollè hadiah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal. Salat cangghâna aghâma, salat ponca' tata krama, asalat mon temmonanna kabulâ bân Pangèranna. Salatullah, salamullah ala Rasulillah, Allah salatullah, salamullah ala Salat cangghâna aghâma, salat ponca' tata krama, asalat mon temmonanna kabulâ bân Pangèranna. Salam Allah ala Rasulillah, Allah salam, salamullah ala Yasin Habibillah. Talaghâna Nabi Muhammad, kerrong dâ' ka sè asolat, naraka tako' èlaknat, mon ngello' rèng sè asolat, salat. Salamullah ala Rasulillah. Allah salam. Salamullah ala Yasin Habibi. Rèng asolat lèma bâktona, odi'na ta' kèra tona, èpalancar rejhekkèna, bersè tèra' rohanina. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Pon cokop. Nèka pon ojhân kabbhi, nèka pon aghili, nèka pon nèka ternyata. Kèng ta' rembes. Allahumma shalli ala Muhammad. Nyo'on ka Allah, pabânnya' sapora è bulân Rejjeb panèka. dâlem rangka abersè'è pangghâliyân, Sya'ban pabânnya' asholawat kaangghuy ngessè'è napa rohani Ramadan. Ma'lè kita siap nampanè beberapa hadiah, paparèng-paparèng sè luar biasa sè bisa ngongghâ'aghi kaulâ bhâreng panjhennengngan ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Sapanèka sanajjhân sakadâr sè bisa èpadâpa', karena kaulâ nèka kodhu ka Madhurâ. Dhâr padâ salamet, èngghi? Amin. Panjhennengngan dhâr padâ sehat, dhâr rejhekkèna sehat kabbhi. Ambu pon, jhâ' kennalan bân corona. Napa polè pas sampè' ngonjhâng embu'na corona. Omikron. Iya. Salah bahasa Arab, salah Omikron. Mata Mamakron. Allahumma shalli ala Muhammad. Mana, Bang? Mungkin tadi ini seminggu ta' kellar gitu. Moga-moga keterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sapanèka, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.